Tere, te vaatate saadet BFM Vestleb ja minuga on täna meie meediainnovatsiooni professor Indrek Ibrus. Tere tulemast, Indrek! Tere! Alustame kõigepealt sellest, mis asi on meediainnovatsioon? Meediainnovatsioon on küllaltki akadeemilises mõttes küllaltki uus uurimisala. Võib-olla üleüldse on seda nagu proovitud selle nime all uurida ja teostada. Viimased 10 aastat ehk, mis ilmselt tuleneb enne kõike sellest, et meedia muutused on nii ägedad, et seda tuleb kuidagi selgitada, välja uurida, kuidas see kõik käib ja samal ajal ka seda kõike edasi õpetada. Aga ta nii-öelda laiemas mõttes on äärmiselt interdistsiplinaarne valdkond, mis hõlmab nii sellist innovatsioonimajandust kui ka siis meediaspetsiifikat ja kultuurispetsiifikat. Nii et nende asjade kokkupanemine on üks põnev ja töömahukas väljakutse. Kuigi sinu ametinimetus on meediainnovatsiooni professor, siis kui ma sinule mõtlen, mul tuleb alati digikultuuri sõna. Kuidas need kaks mõistet oma vahel suhestuvad? Eks see enamus kaasaegset meediainnovatsiooni seondub kuidagi digitaalsete asjadega ja meedia on kultuur. Minu taust on enne kõike siis, peamine taust on kultuuriteoorias, täpsemalt kultuurisemiootikas. Ja sestab selle kultuurse või kultuurile omase kultuurist tõukuva meedia innovatsiooni uurimine on üks peamise asju, mis ma teen. Ja sestab on olnud vaja ju panustada ka laiemas mõttes digikultuuri uurimisse ja arendamisse. Aga kuidas sa üldse digikultuurini jõudsid? Kuidas ma jõudsin? Noh, eks ma olen vist olnud päris kaua selline uudishimulik tüüp, kellele meeldib uute asjadega, uute meediaasjandustega niimoodi nikerda neid järgi proovida, nii et see kõik on selles mõttes nagu võib-olla iseloomus lähtuv. Aga niimoodi puht teoreetiliselt algas see minu jaoks, võitume akadeemilises mõttes algas see minu jaoks suhteliselt vahetult enne mu magistri õpingute algust, kui ma nii-öelda bakalaureuse õpingute käigus pettusin kogu postmodernistlikus teoorias, leidsin, et see ei seleta piisavalt palju ja avastasin endale üht äkki, et tegelikult võib-olla kultuurisemiootika ja siis laiemas mõttes Juri Lotmani semiosfääri teooria mõnes mõttes on selline suur kultuurimuutuse teooria ja ma oma magistri õpingute käigus siis kohe proovisingi seda nii-öelda rakendada, et kas me saame kultuurisemiootikat kasutada siis tolle hetkel siis nii-öelda uue meedia või digikultuuri seletamiseks natuke sai, aga selle kõige käigus ma avastasin ka mõnes mõttes jah, et kultuurisemiootika on selline kultuurimuutuse või kultuuriinnovatsiooniteooria ja kas seda saaks panna majandust ja innovatsioonimajandusteooriatega või uuringutega kokku ja sellega tegelema mõnes mõttes siia maani. Kas selle teemaga tegelemise algus ulatub juba ka Londonisse, kus sa õppisid? No tegelikult see algas varem, et juba magistriõpingute käigus siis Oslos, Norras. Aga et see on realisatsioon, et ilmselt on siin mingi potentsiaal panna selline kultuurisemiootika põhjaga, selline kultuurimuutuse või kultuurievolutsiooni teooria kokku siis nende majandusteaduslike innovatsiooni uuringutega, ka meedia innovatsiooni uuringutega. Ja seda ma siis seal Londonis oma doktoriõpingute raames tegingi, et mu juhendajaks tolle hetkel oli üks võib-olla juhtivaid Robin Mansell, kes on võib-olla üks juhtivaid sellise nii-öelda innovatsiooni majanduse lähenemise tooja meedia uuringutest, nii et ma sattusin nagu selles mõttes väga hea käpa alla ja sealt edasi mõnes mõttes teema siia maanik ühte sama tööd, ainult erinevate teemade, erinevate algküsimuste kontekstis. Et sa juba ise ka ütlesid, et magistriõpingud olid sul Oslos, doktorikraadi tegid sa Londoni School of Economicsis, et tavaliselt kui inimesed ära lähevad ja juba doktoriõppesse, siis väga raske on neid tagasi saada Eestisse. Mis pani sind otsustama, et sa tuled Eestisse tagasi? Sest tegelikult seal Londonis sa juba ka töötasid, et sul oli algi ukse vahel. Ja see on väga hea küsimus ja siin ma võib-olla paneksin ka laiemalt meie akadeemilistele eri tasandi juhtidele südamele. Tasub ikkagi jälgida, mida
inimesed välismaal teevad, kes on head ja huvitavad inimesed ja püüda nad aeg-ajalt tagasi kutsuda, sest minu lugu on see, et jah, et ma olin küll, olin olnud ütleme, koos Martin Adams ja Agi Sheiniga siis 2004. aastal selle BFM-i käivitamise idee juures, aga siis ma läksin nii-öelda 5 aastaks ära, aga siis juhtus see Londonisse. Aga siis juhtus see, et Martin Adamso kutsus mind tagasi, ütles, et näed, siin meil võib-olla tuleb üks lahe europrojekt, mille raames me võiksime avada uue magistriõppekava ristmeedia. Ja see tundus mulle tolle hetkel selline ahvatav, et eks ma olen ikkagi selline nii-öelda junior skolaar ja juhtida magistriõppekava tundus nagu huvitav väljakutse. Ja sai tuldud kohe nii-öelda tollase majanduskriisi kõige sügavamal hetkel Eestisse, kus isegi tänavalambid ei põlenud, nii et kõik tundus suhteliselt masendav esiotse. Aga nii-öelda siin ja siis ma tulin kutsumise peale ja siin olen ma nüüd siiani. Kuule, ma pean küsima, kas sa kahetsed ka vahest seda otsust? Ma otseselt ei kahetse, kuigi ma olen mõelnud, et oleks võinud maailmas rännata veidi rohkem. Oli plaan minna ka nii-öelda Aasiasse edasi ja nii edasi, mis kõik ei teostamata, aga võib-olla kunagi ehk siiski. Ja kui vaadata üldse sinu CV-d, siis see on üsna mitmekülgne, et seal teiab isegi meeledlahutussaate tsenaristi ja näitleja ameti, et kui mõelda nüüd, et sa oled meedia innovatsiooni professor, siis professori kuvandiga ei lähe siuke naljaviskamine eriti kokku, et kuidas sa selle tööni jõudsid ja meeledlahutussaateid ühel hetkel oma elust tegid? Noh, see oli see asjaluga, et tegelikult me hakkasime tegema seda juba keskkoolis. Et oli jällegi, et tasub kutsuda inimesi, noori inimesi, et tolle hetkel olid siis tollases ETV-s toimetajad, eks ole, Jüri Pihel ja Ulvi Pihel, kes mõtlesid välja sellise naljaka formaadi nimega Umbtoru, kus on otsa mõttes kutsuti keskkooli õppilisi, tulge ETV-sse, teeme oma, tehke igaüks oma saade. Ja siis me oma keskkooli kaaslastega ka tegime ühe saate, sellise naljasaate, mis oli, me elasime Õismäel, kuidas on olnud sõita trolliga Õismäed kesklinna. Ja siis järgmine hooaeg juba siis Ulvi Pihel kutsus meid tegema järgmist saadet nii-öelda oma teemadel. Me liitusime ühe teise tiimiga ja nii see kestis mõni aasta, kuni ma võib-olla tõsinesin ja läksin ülikooli. Ja aga selles mõttes tolle hetkel oli see nii-öelda kirg teha nii-öelda olla audiovisuaalkultuuris sees, audiovisuaalses meedias sees, töötada ERR-is, mille ma läksin siis ajakirjandust õppima, et noh, see oli nagu sees juba siis, eks ole, ja tolle hetkel sai siis juba saadud ka esimese nii-öelda rissed nii-öelda televisiooni töö tegemisel. Ja sa oled mitu korda maininud, et noori inimesi tasub kutsuda ja et noorte inimestele tasub anda võimalus. Et kas see on nüüd üks asi, mille pärast ka sa nii kirglikult doktorikavaga oled tegelenud? No, doktori õppekava loomulikult, see on nagu mitu poolt. Jah, et ühesküljest me ikkagi ehitame seda doktori õppekava lähtuvalt sellest, et BFM võiks minu nägemuse järgi olla siuke nagu täiemahuline akadeemiline organisatsioon, mis võtab Eestis vastutuse audiovisuaalse meedia ja kultuuri ja ka digikultuuri arendamise ja uurimise eest nagu täies mahus. Et olla see üks see institutsioon, kes seda teeb. Ja seda kõik ei saa teha ilma, et meil oleks doktori tasemel uurimused. Siin on oluline lünk ilma sellet, et puudub nii-öelda noortel uurijatel väljundid tõusta kõrgemale tasemele. Teisest küljest, noh, meil on ikkagi, kuidas öelda, meil uurijat on vaja sellest nii-öelda noori kolleega kõrvale. Ja sestap oli siin nagu paratamatu, et saada nii-öelda toimivaks, igas mõttes toimivaks ja täiemahuliseks akadeemilises organisatsiooniks oli meil seda vaja. Aga teisest küljest jah, et ma olen õppekava juhina olnud ikkagi seda meelt, et me peame võimaldama neil tudengitel, doktorantidel selle 4 aasta keskel siis ikkagi teha korralikult süveneda oma õpingutesse ja luua selleks nii-öelda parimad võimalikud tingimused, mis me saame. Alati kõike ei saa, aga püüame. Ja Indrek, õpetuseks ma tean, et sa armastad väga muusikat kuulata. Aga mis on veel need asjad, mida sa armastad teha, et nii-öelda enda pinget maandada, lõõgastuda, hästi tunda ja professoritööst võib-olla ka välja lülitada?
ma vist olen selline suhteliselt kesine tüüp, et ma västi ei lülitu välja, et ma kogu aeg midagi mõtlen või loen ka neil teemadel, aga muusika kuulamine, mul on natuke ka muusika tegemine, kui mul vähegen aega ja võibolla ma võibolla ajaliselt seda kuigi palju ei tee, aga nii-öelda hiiuma loodusesse kappamine, kui saab, siis seda ma teen alati hea meelega. Ja siis, aga ei saa sagalt, et kogu selline puhtalt nagu meelelahutuse mõttes üha enam mulle paratamatult ma mängin päris palju igasugu arvutimänge ja videomänge ka. Ja sellest oleme me kuulnud. Kas pojal on ukulele õpingud juba selged? Ta läheb päris hästi. Läheb hästi. Ja. Nii et musitseerite koos ka. Me lausa mitmekesi sellepärast, et tütar õpib viiulit ja abikaasa mängib mõnevõrra flööti, nii et on olnud ka isegi selliseid isekeskis ühiskontserte. Oh, väga äge. Aga aitäh, Indrek, sinuga oli väga põnev rääkida. Ma loodan, et me saame neid teemasid jätkata ka kohvinurgas. Aitäh, armsad vaatajad. Kohtume järgmistel kordadel ja juba järgmiste külalistega. Aitäh vaatamast!